Manitabatie tuba di ulise ubefundisi abapoyo phakathi kwethu mama ubabisa bashumayeli basekhaya
mama bokuthandaza ulutsha umlisela nomthinjana naye wonke umuntu osemnqubeni kaThixo mandilibulise ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu molweni ngabenxa. Mfundisi uNdlovu kumsebenzi omncinci kodwa umsebenzi omkhulu endithetha ndiwujonga ndafumanisa ukuba awukho ngagama. Mhlawumbi abantwana benziwe ubuntwana bathi xa behlela iprogram yabo bathi bacele okokubana ngaba lo msebenzi wokulayitwa kweli khandela wenziwe ndim. Kodwa ke izinto zikaThixo azibuzi, izinto zikaThixo azigwagwagwagwa. Xa uThixo esithuma okokuba senze okwethu thina ngokwela culo liculwa phaya ku-9 o'clock kulaa nkonzo ndikhonza kuyo, trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Kuyalenza ukuba ndivume ke lo msebenzi nangona uthe ingumsebenzi endiwubona ungaphezulu kwam kungenxa yokuba ndilulamele uThixo. I was so moved xa bendingena apha ndijonga Mama Makhanda. 90% of this hall is young. My heart got moved. I felt awesome. Kosi mine ngoba uthi kule ngxolo lenziwa izwe apha phandle. Ngoba into ebangela okokuba sibe lapha ngale ntlwa yanamhlanje sibaleka ingxolo yelizwe. Ikhona ingxolo eyenziwa lilizwe Mama Makhanda kunjalo asigxeki intolo. Kodwa into ebangela okokuba sizoqokelelana sibe kule ndawo sinqwenele okokubana ngaba singakonfyuzwa yingxolo yelizwe xa singena kunyaka omtsha, ngoba ingxolo yelizwe ine-potential yokokuba ingasikonfyuze endleleni. Ingxolo yelizwe ine-potential yoba ingasi-misdirecta. Into ebangela okokuba sizongena kule ndawo sinqwenele okokuba ngendumiso ebezisenziwa apha nguMama Makhanda siqoqoze ngazo kuThixo. Kungumnqweno wethu okokuba xa siwela sisiya ku-2026 thina ingxolo esiyivayo nengxoko yamasive ibe yingxolo yendumiso kaThixo nelizwi likaThixo. Andazo into zapha kodwa mna into endizisapha ngeyokokubana ngaba sekhithi xa ndingena ku-2026 ndingabi nayo ingxolo endiyivayo kodwa ndiyingxolo yendumiso kaThixo, ngoba indumiso yindlela yethu yokuqoqoza kuThixo. Into ebangela okokuba ndibe lapha ngokuhlanje yinto yokokubana ngaba ndizowucela uThixo xa kuthiwa mandililayite ikhandela okokubana ngaba Mama Makhanda ajike ubuso bakhe. Athi uThixo xa ejonga ilizwe lonke ngokuphela kodwa uThixo aguqule ubuso bakhe athi kulenjonga nalapha eliyengxolo athi naba bantwana bakho bancame zonke izinto Thixo olungileyo balandela wena, ngoba into ebangela uba sibe lapha sizowulandela uKristu. Ndithetha ndireflect Mama Mbambisi ndijonga unyaka ka-2025 singabangela okokuba silayite ikhandela ngokuhlwa nje kukwazi okokubana ngaba kulo nyaka
wasilwela amandla esifazilo namandla
uThixo. Samala sithi xa soyisakala singathi siyalala ngoba kaloku ngamanye amaxesha impilo lena inamandla okuqoba amandla. Samala sithi wena ulikhathalele ngoba lelo khaya elibambele okokubana ngoba sithi xa sizawuqala le nkonzo sithi masikhanyise eli khandela. Sizokhanyisa eli khandela ngenxa yezinto ezinkulu ezisenzelwe nguThixo ebudeni bonyaka. Fumane ukuthi uthi usenze izinto ezinkulu. Singena lo nyaka okanye sigqibezela lo nyaka ka-2025 sifulusa. Abanye bahamba ngerecepte kawolomsisu ngenxa yezinto ezibehleleyo endleleni. Abanye abantu abalapha kule ndawo baphelelwe ithemba bathi siyangena nakulo 2025-2026 ngoba asiyazi nento esiyenzelwe u-2020 ebengakasapheli u-2025 ukuthi abanye abantu abalapha batsho. Kodwa ufumana ndithi kuthi uThixo sukani kuloo position. Ngalaa ncwadi kaIsaya 60:1-2 sukume ukhanya kwakho uthetha phezu kwakho. Athi xa edlula phaya ngoba ukhanya ukaThixo uthetha apha phezu kwakho. Avume uIsaya athi ubumnyama bona bulugubungele ihlabathi. Athi kodwa kuyo yonke loo nto arise and shine, for God's glory is upon you. It is your time okokubana ngaba okokuba ungene apha kule nkonzo usithi ndiwelela u-2026 usakhele i-bitterness yezinto eziphetheyo u-2025. Allow me to say okokubana ngaba uthi uThixo ngeli khandela arise and shine your bitterness. You cannot get into 2026 carrying the bitterness of the old year. Never mind the kumele okokubana ngaba zenze ezazinto zezileyo kodwa ngoku fumani nje uThixo uthi ngeli khandela arise. Arise from the disappointment and it is the name of God because 2025 abantu qinisekile abaphakathi kwenu bakho abantu abadisappointwe zizinto, abanye badisappointwe ngabazali, abanye badisappointwe ngabalingani babo. Kodwa fumani ngithi uthi uThixo arise from disappointment. Abanye bangena granted. Kodwa allow me to say arise. Do not just arise. Which the prophet arise and shine. Sesithi xa esibane sikhanya kushukumisa ngaphakathi kuwe. Uthixo usayithwele ka-2025 kodwa uthi uthe uThixo ngale mini ewe I understand that you went through a lot ukugoma kwale mihla yanamhlanje kodwa kuwe arise from ukugoma ka-2025 ngoba ukukhanya kwam uthe chapha phezu kwakho. It is your time to shine. Ngoba uzibone ushayina ku-2025 yazi okokubana ngaba xa ungena ku-2026 it is your time to shine. Ngicela ke sisaphelele nto. When you arise and shine, xa siza kulayita elikhandela uThixo ke usinike elikhandela ukuze apha si-invite and invoke i-presence yakhe. Asi-invite ke uThixo uba sithi akekho. Si-invite uThixo uba si-recognize okanye si-admire okanye simnike i-reverence njengoThixo. Uba ebukhweni bakho Thixo we understand that you are here. Kodwa sekugqibeleni kumele ukubana ngaba siku-invite. We are not just inviting God here. Nimvile umama obelapha
Simanga sikaThixo ke mama Mhlabiso yokubana ngaba akasiniki floodlight ukuze sikwazi ubana overview yonyaka kodwa siniki isibane esifana nelikhala into ebangela okubana ngaba asiniki isibane esifana nekhandela okokuba besinokubona okokuba unyaka lo usiphephele lona ngebe baninzi abanokushishekile baninzi ababoniswe indlela usathana okokunyaka ubaphathele lona abaninzi baphelele abaninzi babonakala bexhoma kuba besithi asinakwazi ukuqalela leyimbuli ngoba ngawethu amandla asinawukuqalela wathi Thixo I will not give you a floodlight into 2026 just as I have done in 2025. I will only give you lamp just like this candle so that the only thing that it will do, it will only give the light of the surroundings of also open. Yabona kasilayite khandela uzawufuna ukubona ngaba esona sibane sizawukhanyaba sisibane esizawukhanyisa nje enough for lenda usikuyo wangathi uThixo uthi phaya ngoba uthetha ukaDavide xa ethetha kulandumiso yakhe ilizwi lakho lisisibane senyawusa. And that is all that we need. Okokubana ngaba sinikelo nyaka. All we need, it is the lamp that is going to guide and direct our path. Atika esisitsho nentonga zakhe zokumnyama sithi xa sizakuwa sebelelika ebehadini amanye sithi walk like this my child. Yeah, ukhombazi onokuwela kuko amanye sifana kaThixo ngoba sinoThixo osifana wakhe. Asingena ku-2026. I want us to understand that uThixo akaphasa ukubana ngaba kusetyenziswe ikhadi. It is because uThixo wants to give us enough light just to direct our path. And all that we are asking for is we ignite any candle kaleni namhlanje okubana ngaba guide my feet of Lord. Matisika dingena ku-2026 guide my direction of Lord. Matisika dingena ku-2026 guide my path of Lord. And that is what God is going to do. And understand this. Thixo aka-expect-ke okokubana ngaba akayidele indlela yakho. He is expecting okokuba you move from the position that you are in. That position esenzansi ngoba ungathiwa arise. It means your position ibonwe kuThixo okokubana ngaba iyi-position esenzansi and therefore arise and shine. Xa nishayina ke ithi loo nto nizawuhlala iphuma wabona amakhandile isaphatha senyaka xa niphuma apha niphume nani niphetha wena amakhandile ukuze phaa ngaphandle nithi xa nifika nifike nithumele isibane ebumnyameni ngoba uThixo akanibonele okokubana ngaba ikhandile eziphetheyo ziziphelele nje kodwa isibe likhandela elingathi xa siphuma apha sifika kumzi esingena kwapha ezibuzana kulele ngakwanga sifike sithathe isibane sikhanyisa. It is not within the walls of the church, but it is outside the walls of the church. It's okay, kindness. Mungu
Nkosi osayazi wakho Thixo olungileyo kwiphakade elizayo. Sisondela Nkosi Thixo olungileyo ngale nxa moya namandla amakhulu si-invite ubukho bakho Thixo olungileyo, not only in this sense moya namandla amakhulu kodwa Thixo olungileyo inviting you into 2026. Asiyazi Thixo olungileyo into ezibekelwe ngo-2026 ngokunyaka ngamnye uza kuthi Thixo njengencwadi evaliweyo ukuthi ichapter nganye siyitshilelwa nguwe Thixo namandla amakhulu. Siza kuwe Thixo namandla amakhulu ngale mpela namhlanje sisithi ebheleza Thixo namandla amakhulu kude kwalapha wena Thixo usinceda. Enkosi Mzali, Enkosi Emmanuel, Enkosi Thixo ngaba bantwana Thixo olungileyo othe wabeka umbono phezu kwezihliziyo zabo nasezingqondweni zabo, abonwaba abalala Thixo olungileyo ungafezekisakanga Thixo olungileyo ngokutshilo wena elizwini lakho okokubana ngaba umbono lona ubhaleni okokuba uthe wazilazila ngexesha elifanelekileyo wena Thixo womzalisekisa. Enkosi Thixo, Enkosi Emmanuel, besifudula Thixo iminyaka ngeminyaka sibhadula sihambe sisifihla Thixo namandla amakhulu apho siva khona ilizwi lakho likhwazwa khona, kodwa Thixo ngabantwana bakho wenza okokubana ngaba sizokwazi okokuba xa kudunyiswa nathi sidumise kudunyiswa ngemva kokwethu ngoma. Enkosi Thixo, Enkosi Emmanuel, sondela ke Thixo ukhanye ngawo lomzuzu. Sondela Thixo undange ufukame Thixo namandla amakhulu phezu kwabenkonzo nesenzi ezilandelayo Thixo namandla amakhulu. Fukama Thixo olungileyo ngola hlobo wawufukame ngawo xa wawudala Thixo namandla amakhulu, wathi usenyanyeni kungekho nto Thixo namandla amakhulu, wathi makubekho ukukhanya. We are inviting and invoking that light tonight. Oh Lord, siyakucela njengothi Thixo ucemba ndini, Thixo ucemba ndini, moyo namandla amakhulu uyakwazi Thixo olungileyo ukusuka nokuhlala kwami Thixo namandla amakhulu, uyayazi Thixo namandla amakhulu indlela nemihati ondihole kuyo Thixo olungileyo ku-2025 nendithenga wena ubukabendela usithathase moyo namandla Thixo
Mark chapter number 4. Sizawuqala ukufunda ivesi yamashumi mathathu anesihlanu 35. Siphele ivesi yamashumi mane omnye 41. The Gospel according to St. Mark chapter 4. We will commence reading from verse 35 and we will end to verse 41. Kwangalo mini ukuhlwa uYesu wathi kubafundi bakhe masiwelele siye ngaphesheya kolwandle lwaseGalili. Wasishiya ke esihlwele befika uYesu esitshanyeni apho kukho nezinye izitshana kwabakho isakhwithi esikhulu amaza aphoseka esitshanyeni saza isitshane saphanza sazala ngamanzi. Yesu wayephakathi esitshane ethathe umqamelo walala uthola. Babusa ke bathi kuye mfundisi akukhathali na sitshabalala. Wavuka ke wawukhalimela umoya wathi kulo ulwandle yithi twala uzolo wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu. Yesu ke wathi kubo yini na banoyike kangaka utheni ukuba ningakholwa. Babesoyika kakhulu omnye sithi komnye bebethu ngumntu onjani nalo kude alulanyelwe ngumoya nalulwayo. Ilizwi lenkosi inkosi ehlalisweni isikele kuYesu akhona ngoku nangona phakathi. Amen.
kokuphela konyaka. We are on day 365 of 365. Sisekuqalekeni konyaka omtsha. And we find ourselves simi phakathi kwale minyaka. Lo phelayo usibonisa izibanga eziqhele. Lo sibujongileyo asiwazi. Lo uphelayo namhlanje usishiyile nomitholo. Lo uphelayo unyaka uphela isiko elithi. And I wish to invite everyone ukuze sikwazi ukungena kakuhle kunyaka ozayo. Masenze le ithethwa ngumprofethi uIsaya. Masizilibale izinto zabantu. Sitsazele kwezo ziphanda. Because uThixo ufuna ukwenza into. And the issue is you will not enjoy what's new. Sisabambelele izinto zayo. Xa siwelela kunyaka olandelayo, masiye simbulela Thixo. Much as some of us bengenazizathu zokumbulela, at least we have something to give and reasons to say thank you. Phakathi kwamajingi unyaka ndicela siye ku-2026 ngeentliziyo eziguqukileyo ukwenzela into yoba uxolo lukaThixo lugqitha kokuxola sikwazi ukuluzuza kungekho mathandabuzo. And when uwelela unyaka ka-2026 ngeentliziyo eguqukileyo, you stand tall and you say, and so what? Whatever ezakubangela into yoba ungafuni ukuwelela unyaka olandelayo, ezawumanitsalwa, izakukukhumbuza as you stand ngenhliziyo eguqukileyo, you just say, and so what? Yenzile, yenzekile, ithethiwe, ndiyithethile, icingiwe, ndiyicingile, and so what? And lastly, masiwelele unyaka olandelayo, unyaka ka-2026, sinento ethi endingakhange ndiyifumane ngoku, endingakhange ndiyibone ngoku, endingakhange ndiyifuze ngoku, ephubuke ezandleni, edlule ndiyibona, endiyibone isiza, angayazoba iphelele. It is okay. I'm crossing over. Let us see another mentality. And we know it for a fact. For 2026,
Abuyi kuhlala kutheni. We know for a fact. Ngokuthixo wethu usithembisile okokuba uyazazi izikhalazo. Engengazoxola ezingezizwe. Funa usinike ikamva kwakungenethela. Ngoba lo mlomo wanomvangeli sifunde kuye uMariko ichapter 4. Cela nje sithathe izivesi ezimbili 35 and 36. Kwangalo mini ngokuhlwa uYesu wathi kubafundi bakhe asiwelele ngaphesheya. Siwelele ngaphesheya kolwandle lwaseGibhithe. Verse 36. Basishiya ke isihlwele. Benka Yesu esesifitshane lapho. Kukho nezinye izifitshane. And as ndivula le crossover, celi uba ndivule yona ndivulile. I want and I wish to invite you. Come. Let us cross. Nobu nantoni? Nokuba unayo. Come. Let us cross. Noba uyaziwa. Noba waziwa. Come. Let us cross over. Noba uphilile. Noba wenzakele. Come. Let us cross over. Noba ulihlwebu. Noba usisitshele. Come. Let us cross over. Noba unento zonke. Noba ungumphokuthe walahlwa. Come. Let us cross over. Noba wamkelwe. Noba ubhekisiwe. Come. Let us cross over. Noba uyakhuthulwa. Noba ulihlelwe. Come. Let us cross over. You have been waited for to the other side. Regardless of what happens, this side, you are waited for to the other side. And you're not just pulling out. Just pack your bags. Take a letter. Usieleza yoko. Siwelekai. Nobibidikana kanani. Nobikuluka kanani. It is enough. Just come. Cross over. And I'm here for that. Tell you, this is an invitation to come and cross over. Regardless of who disappointed you, regardless of that, come and cross over. Mhlambi abanye bethu belapha umuntu emakhaya. If it was funny, naye solo. What I am saying, come. Let's cross over. 12 o'clock was a bed. Some are not here because they're tired. But women seated in the body, but they are here, and I want to invite you. Come. Let us cross over. And that was the invitation by Jesus. Ibisela abafundi bakhe ukuba masiwelele ngaphesheya. Number 2, 30 minutes samyakhe. Number 2, zithi zibhalwa, they were obedient. It was not a mere command, but it was a divine invitation. Ababisa
want to know is because of Tibana so Obama Ubaunaji Samuapana Sister we travel with him because the Samas along the journey Wapamopia he came and picked us up. That is why he said, now Usayo, Ususikwa, now, obeying the divine invitation does not stop the storm. Oh,